Déwa Ratu Agung. Suka wirya bunga kanging angga sedaya terasa yang pada pada déwék lamunan kaliané. Ricin sing ranu ya. Ricin sing mawinan kéto sing. Ada lantas maan ngaturang ayah dini di kedatuan Alang Saya. Ija ada gumi luih kangkén dini. Jani ngadang ilén-ilén mara tuni nélpon amat saktin panitia aja. Kéto buat kaluihan puri dini. Penabuh nyetel, mara nyetel to penabuh to. Awinan mobok-mobok lantang dija to lakuna to. Mara kondén kadini bedél puna pragina. Niki penasar topéng napi penasar arja? Niki ampun titiang nak bingung sebenehné ngigeling gending niki kéto té. Gamelan arja, kéwala penasarné pesu topéng. Né mamadan kolaborasi artiné. Cara ka warung meli és campur apadan. Artiné magenep man, buah apadané, gedang misi, nangka misi. Kéwala titiang nunas tepuk tangan dumun ring paneton sareng sami. Pang nyak semangat bedik. Diastun penontoné langah-langah. Kéwala yén ba nyak atep-atepang ramé ngenah. Wéh, né panjak uli ideh-ideh. Mawinan titiang bingung dadi pragina, kondén jag cité negak dini di kedatuan Alang Sanja. Bodo dalang Bangli né ja to lakuna to. Ngiring ngayunang dumun Pak Pragina kétang. Mangda malih jebos pang ten mauapan tapelé ban lawar. Né, nak semangaté boya ngigel dini biar sing mapipis, ngayah kéné utama. Kénkén membangkitkan téja né ada di kukudan padéwékan padidi. Téja darmaning kauripan mawinan generasi mudané bicara jani, jeg siaga bakal ngaturang ayah dini di kedatuan Alang Sanja. Mawinan titiang sekat ngayahé driki, suud titiang makan né berkaki empat. Kolesterolé menék. Tiap hari maan lawar to kénkénang sing menék kolesterolé. Kolesterolé. Awinan suud mangkin titiang ajengang né berkaki empat, contohné méja, kursi, suud tiang alih. Awinan mangkin kanggéang titiang alih, apa adané dondonan. Dondonan nika contohné daun pintu. Oh. Banyak lucu to. Nah lucu sing lucu kedék, nak nunas ica artiné nunas artiné ngidih ica artiné kedék. Pang nyak rahayu sareng sami. Rah kinaraning getih, ayu kinaraning lancar. Yén nyak peredaran darahé lancar, sinah séhat yak makejang kénten. Muton jelar pecah. Nih. Ada lantas ngayah niraga dini di jagat Medang Kemulan. Ngelah lantas adi, wéh, sing ja taén pesu malu dah. Yén sing gelurin sing ja pesu. Adi, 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 rain beli cai tu. Cang adin beli, cang adin beli. Merasa, merasa. Maksud beli nggih, merasa nggih maksud beli nggih. Pesuang iwan sih gitu maksudnya. Kalaning suba tengai, penak suryané cikondén masih pesu. Ya. Aduh, adi ngawinang cang bingung pesu beli. Ngawinang ci bingung kéngkén. Jamin cang pesu. Kalau ci berpikir kéngkén maksud kita. Ah, biasanya cang sing ja taén pesu, pasti ke dalemnya cang mencelep. Kéngkén ya? Biasanya cang sing taén pesu, pasti ke dalemnya cang mencelep. Ke pura dalem maksud kita. Iya, ngajak kurenan cangé jumah. Iya. Jorok ci, jorok, jorok. Ah, beli nengeres maksudnya masuk ija aja lalu. Masuk ija maksud kita. Ah, ke Sad Kahyangan ke pura né paling luwih ada dini jani sing ada. Oké, Cok. Oh. Hah? Ya. Brada. Pang ada jak ngorta dini di tengah kalangan. Anak idung romak siang-siang wengi. Aéng gending citra. Teguh rahayu dok yang lara, luput yang bilang kabeh. Ngecur-cur ting nuting bala pinunjak saji kuat. Jan merapit papincu. Bangkit putih, bangkit putih, banget tangan, banget bangkit pemesuan situ. Gunaning wong kaluput geni matemahan tirta. Paring ngadok ngadanana pura. Joh, ya gending cang. Inggih. Ya, ya gending cang, yang sing idang uber munyin beli, ya. Kemudian munyin beli uber. Hah? Kemudian munyin beli uber. Ya, pas Leo, cang. Reng gamel hari uber. Ah, pas tegas aja, reng gamel aja. Di beten codang jemak. Oh, artinya di beten codang jemak. Oh, yén cara melajah di nada, nada rendah jemak. Oh, artinya jemak nada-nada tinggi. Oh. Yén cang nak demen nada-nada tinggi. Oh, demen si nada tinggi. Ah, anu aja nada tinggi. Tadi gitu. Ah, anu cang lalu bajang-bajang. Wah, sing ngerayu cewek satuan. Ah, jelas lah. Woi, aéng sedét nyak cara kidang rebut muring sedét. Woi, wayah aja beli jemak perumpamaan. Mun ada yang ngeledét kanti kéto ja kéngkén percis kidang rebut muring sedét. Beli sing nawang sedét cara busana. Waduh, artinya sedét itu. Waduh, artinya sedét cara. Oh, di mana artinya? Yén di tengah kalangané ada punyanyo. Yén dini umpamiang ada punyanyo. Ulian kena sedét cara, Pak. Bisa ulung lah. Apa ulung lah? Hah? Apa ni ulung? Buah nyuh. Méh, amat sakti sedét itu. Awinang cang sing bani ngeledét ke samping. Cong awinang ci sing bani ngeledét ke samping. Apa krana? Apa krana ya? Yén cang ngeledét ke samping, takutnya ibu PKK jatuh cinta, ya, cang. Iya. Kalau mone jegég-jegég ibu PKK. Apa buin seratiné dini? Pang tawang ci seratiné dini, pang tawang ci. Maksudnya? Jam 5 semengan kok ke salon mau payas acara jam 6 sore. Oh, woi. Ulian semangat. Ulian semangat kéwala lacur tomplok ujan mara dajané. Oke, cang. Blobor pupurné. Apin blobor, tetep cang cinta mati jak. Oh, tetep. Ah. Ah. Ané kén demenin ci. Apa Luna tuh? Ané jitné gedé tuh. Ané jitné gedé. Woi, jeg makejang gedé tuh. Ah. Awinan cang berpikir, ngudiang kan cerik anduk keliling ngawin Luna gitu kan. Wéh, yén cang sing tuh awin. Oh, sing tuh awin. Yén cang maan lantas mademenan jak Luna nini. Mending dia. Cang sing perlu biar beli kasur. Oh, sing perlu ci beli kasur, ning ngajakin ci sing perlu. Oh, cang nguai ke gelut cang. Nguai gelut ci. Ah. Ben empuk ya kan. Oh, ben luar biasa nih, tapi jujur nih, seken nih cang nak jatuh cinta aja. Oh, seken nih. Kalau cang sing bani mengutarakan di depan nih. Oh, artinya tidak berani menyampaikan di depan, Ah. di depan nih Luna. Benar. Oh, di depan umum sampaian apa bedanya? Betul. Oh, artinya di depan umum lebih gitu nih, lebih romantis. Lebih romantis. Lebih romantis, ya. Oh. Wah, ya gitu, Luna, I love you. Iya. Halo, kéweh. ngajak pragina. Cang bani ngomong kéto, nak ulian sing tepuk, Yuna ijo lali cang, cang kebanian. Oh, sing tepuk to apa disakan wantil. Aduh, boy. Ampura. Melang tersinggung nyanan tu seka gamelané. Adi kéto? Nak sekan kena, tukang kendangé mengorder uling tuni. Oh, ngorder aja? Sik, kéngkén, bo menyampaikan kén praginané. Oh, artinya ada sesuatu yang ingin disampaikan. Bén jebos, iya. Pak ngigel, bén jebos, nikang di kalangané tiang nak demen kén Luna, kéto apa? Wah! Artinya ané demen Luna jak liu. Jak liu diapin kéto. Makanya ibaratné yén cara, apa adané, yén cara di beburon kali ya. Ah, yén cara di beburon. Yén cara di kedis. Kedis cendrawasih. Oh, cendrawasih. Dilindungi, langka. Langka. Sing ada modél kéto. Wah. To ngawinang jak makejang repot ja kéto. Melang beli jak cang gaénang ujan jak nanangé. Nanangé jero gedé karang kéto. Oh, ya to. Ampura untuk nak jero. Nyanan cetika iban ci nyanan. Wéh, kalidan kasuk. Mara bekéto. Gek pang nyak kedék, bo mapinunas pada ka Balé Dangin. Wih, artinya pang nyak kedék, jani Guru, mamitang lugra titiang. Di benengan mangkiné titiang dadi pragina bisa sing ngelucu nembang dék tak sulucuné. Ah, artinya pang nyak ida danéné kedék pakenyem kita kalau nonton sesolahan jadi sing. Saja. Sing utamané ulian lucu, utamané pang sida aja sesuunan napak pertiwi. Ida sesuunan né mara kodakin pang sida napak pertiwi. Maksud beliné kodakin to ka salon itu sesuunan. Inggih. Ka salon itu sesuunan. Kodak to artiné yén kasaran, yén modérnan ka servis. Oh, artiné diperbaharui warna. Diperbaharui artiné tampilan lama diubah pakai gaya baru. Oh, artiné pang mawibawa. Oh. Kekinian ida sesuunan saja. Oh, itu dabdabang cah. Jadi jalan dabdabang. Ngerok ino cubang yang lono. Bedik-bedik. Kancut topéng cangé daki no. Sing kéngkén. Hah? Kancut niki daki. Nah. Men biasané beli jak cang nak sing taén merasa tanah nyakin yén ngigel. Oh, sing taén merasa tanah. Hah. Kenapa nyakin sih? Biasané batu sikat. Nak né bopang belen artiné. Oh, pang belen artiné. Ah, wéh, nah, nah, adéng-adéngin dong, wéh. Da ja serem kéto, wak panganggo piasan anggon ci. Wah, cok raosan panganggo piasan, muni luung ngalep panganggon cangé aé néwér belié. Inder malu kalah. Oh, artiné inderang lu kalah nih. Sambil nang berpikir apa ya ke orang gitu. Wah, Pak. Artiné sambil berpikir, mené mau beli nampi-nampi job besengal. Ngudiang enggal. Men beli nampi job beprajanian to. Yén bo ida. Oh iya, idanya nih. Medalang bisama sing bani kal nglanggar. Oh, iya nih. Oh, ida. Nyén to yang macam-macam ida nih, nyén. Oh, ida nih kumis nih tipis to makacamata to. Oh, Cén. Oh, ini, oh, anu ini, oh, apa tadi, patung ini? Iya. Man. Ada sampah gitu, melinder. Oh, gitu. Ah. Aduh. Bo bang telu né. Ah, né, mara satu setengah. Mara satu setengah. Ah, né, né, né. Aduh, nah, né ada suksemané melincer cara raos beliné jani né. Iya. Ada suksemané melincer cara melincer bang telu né to. Ah. Kadi rasa koma ada artiné di guminé kaling melincer ping telu. Oh, artiné kadi rasa ya melincer ping telu né, oh, perumpamaané koma ada artiné. Koma ada artiné. Nang cai tegarang melali ke peken. Ke apa adané rumah sakit Sanglah. Yang cang ke rumah sakit Sanglah. Melali ci cepok ke ICU. Begitu? Yén ada pasien koma maciri pasti to. Eh, iya to. Kalau mau kremasi luar nih. Ah. Oh, artinya yén koma itu artinya. Yén koma artinya pertanda to bopok jak ida anu. Ida nih. Ida Sang Suratma rasane bae. Kalau to kita mau pinjam nah, guminé ada tetelu pangkat. Ngraosang ci guminé ada tetelu. Ah. Kéngkén wacakan guminé raosang ci ada tetelu kéngkén dah. Ada pur. Ada pur. Wah. Wah. Suah. Suah. Ah. Dong ke gumi ada tetelu isin gumi. Apa ada isin gumi nih? Isin gumi masih ada tetelu. Ada tetelu. Apa isin gumi itu? Ada entik-entikan. Ada entik-entikan. Ada beburon. Ada beburon. Ada manusia. Ada manusia. Ah. Manusia masih tetelu pang tawang beli. Kalau ci ngraosang manusia ada tetelu dan malu. Oke. Sedepak batan wadon cang lekad dadi manusia sing taén nepukin manusia ada tetelu. Badah pengkung orang itu. Manusia pasti dua. Tetelu. Pasti dua. Tetelu. Kalau ci ngorang tetelu. Mana cara beli, cara beli kuda, mana cara raos. Dua. Apa tahu? Purusa kelawaning pradana, luh kelawaning wani. Oh, artinya purusa kelawaning pradana, atau luh kelawan wani ya cara cang telu. Kalau ci ngraosang telu kayak gitu. Ada wani. Ada wani. Ada luh. Ada luh. Ah, di tengah-tengah. Di tengah-tengah apa? Ada bancih. Iya. Ke bancih orang ci. Oh, ini ya sing ada bancih itu kan ngalih apa adanya arja wani. Oh iya, ngalih liku wani. Ah. Oh, nya, asut. Semuanya ada tetelu, oh, nya, sing gumi ada tetelu. Oh, gitu. Ah. Artinya tu nak rua bini do sing dadi pasang. Ada melah. Ada jelek. Ada makakep. Ada melingkop. Kéngkén maksud. Kéné banyak nyetel sing nyak nyetel malah. Jadi tengah kalangan ini ya gas. Iya, Bang. Iya, cara raos beli ada melingkop. Ada nung kaya. Ada kangen. Ada kau. Ada menek. Ada ton. Ah, coba. Kalau anak jani guminé ngadanin pang tawang beli. Kéngkén guminé jani tu. Apa buin gumi di tahun 2020, 2021 né cang makada bingung metak cangé pang tawang. Gumi 2020, 2021 makada bingung né, makada bingung apa? Paling awénang makada bingungé cang anak jujur ya nak demen melali. Oh, demen melali sih. Asal cang demen melali sesempet bilang nepukin nak lo jegég-jegég cang makita ngencingin, Bu. Kéngkén dah. Sebilang nepukin nak lo jegég-jégég makita ngencingin. Bah, ci uang, ci makenton, ya. Demen artiné. Oh, artiné demen. Ah, demen ci melali. Oh, demen cang melali. Ah. Ya, walau jani ulian ada apa adané gek corona tu. Ulian ada penyakit ini, Bu, penyakit COVID-19. Sebilang cang pesu jak sepateké manusia né pesu pasti nganggo masker. Makejang nganggo masker. Ané apa adané andi jegég sing tawang ker jegég, andi jelek sing tawang masih ker jelek. Ané gobané ba sing tepuk, ba sing kena, ba sing tepuk, terpaksa cang kéné, nurutin munyin pemerintah. Kéngkén munyin pemerintah. Selalu ada di rumah saja. Kéngkén tu? Diam di rumah saja. Adané WFH. WFH ni, John? Work from home. Work from home, bekerja. Artiné megaé ci umah. Oh, ngoyong cang umah tu. Ngoyong cang umah. Ulian utang pemerintah itu. Hah? Ini tenggilang. Ulian utang munyin pemerintah itu. Ulian utang apa adané, instruksi pemerintah. Ah, belén kurenan cang. Iya. Tunak tundéna megaé ci jumah kemudian kurenan beli. Megaé cang sing melah jumah, kan terpaksa kurenan cangé jam gaé kéto. Iya. Ama jani makangwang ba 7 bulan, ba kalau alih-alihan kéweh kéné lah. Nah, kangwang mun kudiang, mun kudiang jak kéweh cara jani. Kalau cara jani né cang nang nu berpikir pang tawang beli. Né ngawinang ci berpikir kéngkén. Ané ngawinang cang lantas berpikir sujatiné virus corona né ada apa sing? Ada apa sing? Nang tegarang beli ngaé nabi. Yén beli ada. Oh, yén cara beli ada. Yén cara ci kéngkén. Yén cara cang nak nu berpikir. Nu bingung ci. Nu bingung apa né ngawinang cang bingung? Né ngawinang ci bingung apa? Beli sai nepukin nak buduh jalan-jalan di marga. Sai nepukin nak buda? Oh. Sing ja nawang cuci tangan, manduh sing taén, nganggo masker sing taén. Cara ngejepuk di bypass tuh. Kan panjenengané apa adané ngelénténg, sing rungu ya. Coba ané ngawinang cang bingung, sing taén nepukin nak apa adané nak anak buda mati ulian corona. Sing taén dingeh, nih. Coba sing taén dingeh. Ada ya mirip, kalau sing taén dingeh. Oh, dia pemiripan Widiné sing adil. Kemudian Betara pelihang ci. Yén amoné Ida danéné semeton yang makejang. Oh. Setata ngrastiti ring linggih Ida Sang Hyang Widi. Ritatkala puja wali nunas ica pang slamet, ngudiang nganti sai nunas ica, jeg to paling simalu kena Covid. Kéngkén? Kena Covid. Teori sing nawang. Oh, ada teoriné? Ada teoriné. Oh, iya, cara piye ke teoriné? Yén cara beli lé. Yén coronané teka uli kelod. Yén coronané teka uli kelod. Kaja laku cang majalan. Oh, kaja cang majalan. Men yén coronané teka uli kangen. Kauh pelaibang-iban cie. Oh, cang awana. Yén coronané lantas teka uli betén. Punyan nyuh penekin ci pang sing tepukin. Oh, acang menek punyan nyuh. Oh, menek laku. Oh, menek cang lakon. Yén lantas uli dua lewat corona. Tanemang ibuné amen sing delodné kering. Ah, cang melah yén gaé di bah. Nah, pang sing ulian cai ulian beli. Waduh, lantas dini ring jagat Medang Kemulan. Jagat Medang Kemulan iring raris sapamargan Idané Radén Ja. Nyén adané. Penting bocah sing nawang satua kepengetang pisan. Nah, tuh, Radén. Oh, nah, nah, pokoknya Radén. Radén Wijaya Kusuma. Ah, mana cang ingat? Iya. Radén Wijaya Kusuma. Kadén ci adan bunga Wijaya Kusuma. Mana busan gitu. Radén Jaya Kerta apa-apa tuh besar nandén Ida takian. Wah. Nah, paling melah tuh jani. Pejalan ya. Paling melah kita tanggilan. Oh, pang sing ulian cai ulian beli rerot kawibawaan Ida ni jani paling melah kita tanggilan.